Kweliqhekwazana lilapha kule bhokisi lisaphila kwakungase ingapheli iveki ingafiki impela veki lalingalala buthongo buhlayo ngamantombazana nabafana balelali xoxa benxilile bebuya endleleni bedlule endlini eqhekwazana abethuka benuka belithyola besithi ligqwirha waliyathakatha phofu ke sesinosola bani ngoba abantwana babethetha izinto babeziva zithethwa ngabazali babo angisathethi ke ngabo abafazi belali besithi abantwana babo bongapasa esikolweni bathi leqhekwazana besithi abantwana babo besifa nje bengabuyi bephile esuthwini leqhekwazana besithi abantwana babo behlabana bebulalana ezimokolweni leqhekwazana zonke izinto ezasenzeka kulelali zazikhonzwa kweliqhekwazana nditsho namagqirha namaxhwele wesithi wongawuchana umhlolo athi leqhekwazana abahlali ekuhlaleni besithi iqhekwazana libi limnyama kwaye liyathakatha eqhekwazana lalimane lithandaza lilila limsola uthixo ngendlela owayedale ngalo ngamanye amaxesha kwakungase lithi uthixo elithathe liphinde licinge xa libhubhile uyakhuliswa ngubani uAsenathi umzukulwana walo singabafihla besithi abahlali wayeligwirha wayethakatha umakhulu kaAsenathi besithi abahlali balelali wayenezithunzela wayezifihle kwalahlathi abethetha into ifaneleka abantu into ubunyani bayinto bengakwazi imandi ngixelela into beningayazi uthixo wayemphe isipho sokwazi amayeza esintu umakhulu kaAsenathi yiyo loo nto wayengapheli kwalahlathi wayesikha loo mayeza azithengisele wona kwiikhemesti zamayeza esintu edolophini kuze balele bedlile noAsenathi kaloku uAsenathi wayephila ngemali endodla kamakhulu wakhe umamakhe wamka nekhadi legranti esithi uzobuya uyofuna umsebenzi eOrange Grove eMonti oko wemka akasabhali nencwadi oko wemka elusana ubomvu uAsenathi kuthiwa wamfuna wamncama umsebenzi kuthiwa umane bonwa ethengisa ngomzimba eSouthernwood kuthiwa sozaphinda abuye zimthimbile zimgqibile iziyobisi zasekhwikhwini eMonti uAsenathi wayengumntwana wayemane eminxwasi isifuba ngaba busuku bangalomini walifunqa lade laphela alathonse lalisekile kulanqawe yakhe esifuba sabisifuba singamyekanga simbambile akazange zidube ngokuyifonela iambulance umakhulu kaAsenathi kuba wayesazi ukuba uyifonele ngobusuku iyakufika kwakusi iambulance nalela babehlala kuyo yayithexelele kwilali zakucentane ikude kakhulu kwisibhedlele esikhulu saseCuwa kuba wayesazi amayeza esintu umakhulu kaAsenathi waye wakhumbula ukuba likhona iyeza wakho walibona edlula ngendlela ulagadi kamakhelwane wakho utata umthathi owenomselisa lona sivuleke isifuba kuAsenathi akazange libazise watshona khona umakhulu kaAsenathi ngethamsanqa wafika igate yeyadi elityelwe ivuliwe izibane zona zixinyiwe kwakusekulelwe isibane sangaphandle sona silayitiwe akazange nqonqoze umakhulu kaAsenathi kuba wayesenqana umvuselela utata umthathi akazange ayicela imvume yongena kulo gadi kuba wayengxamile sasiminxe kakhulu isubu uAsenathi uthe esalikholo yeza zambona zamkhonkotha izinja zikatata umthathi wavuka ephethe induku utata umthathi ezobetha loo nto yayikhonkothiwa zizinja zakhe wathi nhla ngomakhulu kaAsenathi alagqurha lazwa ngothakatha kulelali akazange besambuza ukuba uzothini ngobusuku egadini yakhe utata umthathi wamphosa induku wawaphantsi umakhulu kaAsenathi wamfunza ngezinja zakhe utata umthathi phofu ke engamyekanga ngenduku embhuqa unofunguthi wayebethe inyoko nobungozi utata umthathi wathi wakumbona sephelelwa ngamandla sezofa umakhulu kaAsenathi
wakhwaza abahlali esithi ulibambile igqurhe elikhulu lalelali lithagathi izitshalo zakhe egadini yakhe ngendlela babemzonda ngayo abahlali umakhulu kaAsenathi zange bambuza insusa yokubethwa kwakhe bamxuluba ngamatshe wabhubha ngoko nangoko umakhulu kaAsenathi saminca naye isuba wabhubha uAsenathi oko wayelinde umakhulu wakhe sithi uyeza neyeza